Croeso'r ail fideo yn y gyfres ar HegartyMaths. Erbyn hyn, dwi'n gweithio eich bod chi medru cyfrestru mewn i HegartyMaths a cael falle rhyw fath o deimlad o fel mae'r system yn gweithio. Beth dwi am wneud, dwi'n mynd yn syth i set work. Felly o'ch blaenau chi fan hyn ni'n gallu gweld eich dosbarthiadau. Os ewn ni set work yn syth, mae nawr yn mynd â chi eich dosbarthiadau chi, lle dwi'n mynd i glicio ar yr un enghreifftiol fan hyn. A mae Hegarty wedyn wedi rhoi themau yma o'ch blaenau chi, felly strands mae e'n galw nhw. Lle newn ni ddewis number am y tro, a wedyn dewiswch beth bynnag testyn yr ydych chi'n gweithio arno y foment honno. Felly mae arithmetic with positive integers. Iawn? Felly dyma fi, o fy mlaen i ma fy nosbarth i, dim ond 3 disgybl ar hyn o bryd, a dim gwybodaeth wrth gwrs draw fan hyn. Be sydd yma felly yw, o fewn y strand yma, y number strand, ac o fewn y testyn yma, mae yna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 o fideos ar gael ar gyfer y testyn. A maen nhw'n adeiladu o ran pa mor anodd maen nhw neu pa mor gymleth i nhw o'r chwith draw i'r dde. Felly dwi'n just mynd i stop setting work am y tro. Os cliciau i fan hyn ar simple addition and its meaning, mae yn codi rhai opsiynau i fi. Rydyn gallu gweld yw do task neu preview questions. Os a i do task, mae'n bosib i fi nawr i weld beth byddai'r disgyblion yn gweld. A dyma beth byddai'n ymddangos gyda nhw. Byddai fideo sydd bob amser yn llai na 10 munud o hyd. Mae'r fideo yn mynd trwy'r broses. A wedyn ar yr ochr dde, mae e'n gosod quiz i chi fel asesiad i'r raddau. Felly mae'n gweud view assessment neu take quiz again. Dwi wedi gwneud y quiz unwaith, ond fe na i eto. Dyma fe'n llwytho. Felly, bob fideo, mae yna rhyw fath o gwis i gael gyda ffynnau. Maen nhw'n mynd trwyddo rhan yn gywir. Mae'n cywiro fe i chi, mae fe'n ymddangos yn gywir neu'n anghywir yn syth. Mlaen i'r nesaf. Mae'r plan hefyd yn gadael sylwadau fel y welwch chi fan hyn, enghraifft os nad ydyn nhw deall. Fan hyn gau yn anghywir, gen i weld beth sydd yn digwydd. Oce, a mae'n dweud hwnna, reit, ydych chi'n siŵr chi'n gywir? Yn checwch o eto, wel, mi na i adael mae'n newid ei rhywbeth ydig yn wahanol, a fi'n gweud bod e'n gywir. A mae hwnna wedyn yn mynd trwyddo i chi i'r diwedd, a mae wedyn yn crynhoi'r canlyniadau i chi. Len i trwyddo fe'n gloi. Gweithio am fel gloi, na i gyrraedd y diwedd nawr. Dyma ni ar y cwestiwn ola, dwi wedi mynd trwyddo, so olwch chi fan hyn, dwi wedi mynd trwyddo rhifau i gyd yn feddwl slick. Dwi'n mynd i gael hon yn anghywir, mae'n gweud, trio eto. Oce, fe na i drial eto. Tro ma, dwi ddim yn rhoi mwy na 2 gyfle. Mae'n rhoi'r ateb cywir. Felly, dyma beth mae HegartyMaths wedi mynd crynhoi. Mae'n dweud wrthau'n syth beth yw fy nghanlyniad i. Reit, 90%, na'n meddwl bach. Reit, faint o amser dwi wedi treulio gan y blaen arno fe. Mae'n gweud, reit, beth am gael cyfle arall? Beth am gael go arall? Ydych chi'n gwneud wedyn chi'n cael go arall, a os dwi'n deall yn iawn, mae e'n newid y cwestiynau i chi hefyd. Mae e'n bosib troi y keypad mae i ffwrdd os ydych chi am. Mae yna sawl cyfle i gael asesiad. Fel athro felly, mae'n eitha hawdd i weld beth yw'r asesiad. Dwi jyst yn mynd i cau y tab yma lawr i fynd nôl i ble o'n i. Dyma fi nôl yn y dosbarth yma. Jyst gofiwch chi, nes i clicio fyna, a wedyn nes i fan hyn, do task. Mae'n hefyd yn bosib i glicio ar preview questions, a mae'n taflu rein mas yn syth i chi. Chi'n gallu edrych ar draws i gael syniad o beth yw'r testyn yna. Beth os ydw i am osod y gwaith yma i fy nisgyblion fel gwaith cartre er enghraifft. Wel, dwi'n mynd i start setting work fan hyn. Dwi'n clicio ar y fideo dwi am i nhw i weld, fyna, a dyna fe. Mae hwnna'n gosod hwnna i nhw fel task i wneud. Dwi wedyn yn clicio yn confirm and set work, gan gofio wrth gwrs fy mod i'n gallu rhoi mwy nag un os dwi'n dymuno. Confirm and set work, a wedyn mae opsiynau ydych chi o ran gwybodaeth i roi mewn, pryd mae'r dyddiad cau, ac yn y blaen. Unwaith chi'n hapus, chi'n clicio ar assign, a dyna fe, mae hwnna wedi cael ei osod i'r disgyblion. Pan bydden nhw'n cyrraedd mewn i Hegarty, mae hwnna'n ymddangos iddyn nhw fel tasg i wneud. Fel wedys i, mae lan i chi wedyn os ydych chi am agor mwy, nes ydych chi'n hapus i rai symud mlaen. Os ydych chi am wneud yn unigol i ddisgyblion, yr unig beth chi'n gwneud yw chi'n clicio ar y celloedd. Felly bod y person yma yn fwy parod i symud ymlaen. Felly bod y person yma hefyd yn barod i symud mlaen un fideo. Felly mae gwahaniaethu wir yn bosib. So ni draw fan hyn wedyn, fe fydd yn crynhoi i chi
gwybodaeth fan hyn o ran sgôr cyfartalog. Ewn ni confirm and set work a assign fyna. Felly mae'n bosib i gosod tasg fel dosbarth neu tasg yn unigol. Os ydych chi yn stryglan fan hyn wedyn a dyn esboniadau i ddim yn ddigon da sy'n fwy na phosib, cliciwch fan hyn ar yr help eto ar y glas ar y dde a fe welwch chi enghraifft. Felly gyda Hegarty fan hyn, fe welwch chi bod y disgyblion yna wedi cwblhau tipyn o'r gwaith. Nâi clicio ar fan hyn. Ddim yn credu bod chi'n gallu clywed e'n siarad, felly nâi siarad dros beth mae fe'n dweud. Felly beth sydd chi fan hyn i dosbarth neu ffug dosbarth sydd wedi rhoi cais ar y gwaith. Fe welwch chi bod 100% wedi, bod pawb wedi rhoi cynnig ar y fideo cyntaf yna wedi cael 100% yn y dasg. Yn ail wedyn, rhaid cael sgwr chydig llai. Pan ych chi'n clicio ar y celloedd yna, mae'n dweud wrthych chi sawl cwestiwn maen nhw wedi trial ateb, sawl gwaith maen nhw wedi gwylio'r fideo, lle bod nhw heb wylio'r fideo, a dyna pham lle mae sgôr nhw mor isel. Os ydyn nhw'n cael sgôr isel, chi wedi gofyn i nhw ail wneud y dasg llawer mwy. A mae'r unan mewn yna. Gwylwch chi'r fideo na, achos mae fe'n esbonio dipyn yn well na finne, fe bych chi'n cael blas o beth i wneud. Felly dyna HegartyMaths a'r ail fideo.